dans les ruelles sombres de Montmartre. Sous un ciel qui pleurait comme si le monde entier compatissait. Alexandre sentit le couteau s'approcher de sa gorge avant même de voir l'éclat de la lame. Le voyou. Un fantôme de la nuit parisienne aux yeux injectés de haine. Murmura des mots empoisonnés sur la solitude des artistes ratés. Mais avant que le sang ne coule, une ombre surgit. Un poing s'écrasa avec une fureur primitive. Et Julien était là. Haletant. Son corps frêle devenu bouclier invincible. Alexandre. Le cœur battant la chamade. Pensa seulement, mon ami me protège encore. Comme toujours. Il ne vit pas. Dans les yeux de Julien brillant d'une lueur plus profonde que la peur. L'amour qui se consumait en silence depuis des années. Un feu qu'il avait nourri seul dans l'ombre de leur amitié. Alexandre se réveilla dans l'appartement exigu du Marais, où l'odeur de café brûlé et de toile fraîche se mêlait à l'humidité persistante des murs centenaires. Julien était assis au bord du lit, les coudes sur les genoux, ses doigts noueux serrant une tasse fumante comme un talisman. À 28 ans, Alexandre avait l'air d'un poète maudit. Avec ses boucles châtaines qui cascadaient sur son front pâle et ses yeux verts qui scrutaient le monde avec une curiosité insatiable. Celle d'un peintre qui cherchait l'âme dans chaque coup de pinceau. Julien. Un an de plus. Portait les marques d'une vie plus rude, ses cheveux noirs coupés courts. Son nez légèrement busqué d'une ancienne chute à vélo. Et ce tatouage discret d'un oiseau en vol sur son avant-bras. Symbole d'une liberté qu'il n'osait jamais réclamer. Tout donné à Paris. Fils de la ville lumière. Ils s'étaient rencontrés enfant dans une école publique du 18e arrondissement. Où les rires fusaient entre les grèves des profs et les rêves d'évasion. Tu as été stupide. Alex, murmura Julien d'une voix rauque. En lui tendant la tasse. Ses yeux sombres. Ses yeux qui avaient vu trop de nuits solitaires. Évitaient ceux d'Alexandre. Te balader seul après minuit. Avec tes croquis sous le bras. Ces types. Ils flairent la faiblesse comme des chiens. Alexandre rit faiblement. Grimaçant à la douleur de l'ecchymose sur sa joue. Il but une gorgée. Le liquide amer réveillant ses sens engourdis. Faiblesse? C'est de l'art? Julien. Pas une faiblesse. Leur amitié était tissée de ces échanges. Un fil invisible qui les liait depuis l'enfance, Julien. Le protecteur taciturne. Fils d'un ouvrier immigré breton qui avait fui les champs pour les usines parisiennes, Alexandre. L'artiste volage. Héritier d'une lignée de professeurs bohèmes qui peignaient plus qu'ils n'enseignaient. Mais ce matin-là, quelque chose dans l'air vibrait différemment. Julien se leva abruptement. Traversant la pièce aux meubles dépareillés à un vieux canapé râpé. Des étagères croulant sous les livres jaunis de Baudelaire et Rimbaud. Il s'arrêta devant la fenêtre. Regardant la Seine qui coulait paresseuse sous le pont des Arts. Où des cadenas d'amours éphémères rouillaient déjà. Alexandre l'observa. Notant pour la première fois la tension dans ses épaules larges. La façon dont ses mains tremblaient légèrement. Merci. Encore une fois, dit-il doucement. Se redressant sur le lit. Sans toi. Je serais. Enfin. Tu sais. Julien se tourna. Un sourire forcé aux lèvres. Mais ses yeux trahissaient une tempête. C'est rien. Les amis? C'est pour ça. Non. Alexandre hocha la tête. Ignorant le poids de ses mots. Le gouffre qu'il masquait. Les jours suivants s'écoulèrent dans le tourbillon habituel de Paris. Alexandre plongea dans son atelier improvisé. Un grenier loué dans le quartier latin. Où la lumière filtrée par les lucarnes dansait sur ses toiles inachevées. Ces tableaux étaient des cris, des nues tourmentées.
Des paysages urbains où les ombres des amoureux se fondaient dans la brume. À 28 ans. Il naviguait entre les expositions ratées et les nuits arrosées de vin rouge dans des bars enfumés du canal Saint-Martin. Julien. Lui, travaillait comme mécanicien dans un garage du 13e. Réparant des motos qui rugissaient comme des bêtes blessées. Fils unique d'un père alcoolique disparu trop tôt. Il avait appris jeune à se taire. À construire des murs invisibles autour de son cœur. Mais depuis l'adolescence. Quand Alexandre avait ri de sa première barbe naissante. Julien avait su, cet amour n'était pas fraternel. C'était un poison doux. Un secret qu'il enfouissait sous des blagues et des tapes dans le dos. Un soir, alors que la ville s'illuminait de ses guirlandes festives pour la fête de la musique, Alexandre traîna Julien dans une galerie d'art éphémère près de la Bastille. L'air vibrait de saxophones errants et de rires ivres. « Viens. On va voir si mes trucs valent quelque chose, lança Alexandre. Son enthousiasme contagieux. Julien suivit. Mal à l'aise dans sa chemise froissée. Sentant les regards curieux glisser sur eux deux hommes si différents. Pourtant inséparables. Dans la salle bondée. Une toile d'Alexandre trônait, un portrait de deux. Adolescents. Courant sous la pluie du champ de Mars. Leur visage radieux capturé dans un éclat de joie pure. Julien s'arrêta net. Le souffle coupé. C'est nous, murmura-t-il. La voix brisée. Alexandre rougit. Haussant les épaules. Ouais. Pour me rappeler d'où je viens. Toi. Mon encre. Le cœur de Julien se serra comme dans un étau. Il avait posé pourtant de ses tableaux sans le savoir. Apparaissant en ombre bienveillante. En silhouette protectrice. Ce soir-là. Après la galerie. Ils s'assirent sur un banc du boulevard Richard Lenoir. Une bouteille de cidre breton partagée entre eux. La lune se reflétait dans les yeux d'Alexandre. Et Julien. Enhardi par l'alcool. Osa, Alex. Et si? Et si je n'étais pas juste ton encre? Et si je voulais plus? Les mots restèrent coincés dans sa gorge. Transformés en un rire forcé. Alexandre. Inconscient. Tapa son épaule. T'es déjà tout pour moi. Mec. Sans toi. Je sombrerais. Julien sourit. Amer. Et but pour noyer le feu qui le rongeait. La vie d'Alexandre prit un tour nouveau quand il rencontra Élise. Une galeriste aux cheveux roux flamboyants et au sourire qui promettait des portes ouvertes. Elle avait 26 ans. Originaire de Lyon. Avec cet accent chantant qui faisait fondre les Parisiens. Ils se croisèrent lors d'une vernissage pluvieux à la Fondation Cartier. Où ses toiles avaient enfin attiré l'attention. Votre travail respire la vulnérabilité, lui dit-elle. Ses doigts effleurant le bord d'une toile. Alexandre. Flatté. L'invita à dîner au Procope. Le café historique où Voltaire jadis s'était enivré de philosophie. Julien. Apprenant la nouvelle par un texto laconique. Sentit un poignard se tordre dans sa poitrine. Il feignit la joie au téléphone, génial. Alex. Elle a l'air top. Amène-la à la maison un de ces soirs. Mais les dîners se multiplièrent. Et Élise s'installa peu à peu dans l'appartement du Marais. Julien. Évitant les lieux communs. Se réfugia dans des bars anonymes du quartier des Halles. Où des hommes comme lui échangeaient des regards furtifs sous les néons clignotants. À 29 ans. Il n'avait jamais osé explorer ce désir. Craignant de briser l'équilibre précaire de leur duo. Pourtant. Les nuits solitaires le hantaient,
des rêves où Alexandre l'embrassait sous les ponts de la Seine. Où leurs corps s'entremêlaient dans la chaleur d'un été parisien. Réveillé en sueur. Il serrait son oreiller. Murmurant des excuses à un fantôme. Un après-midi d'octobre. Alors que les feuilles jaunissaient dans le jardin des Tuileries. Alexandre confia à Julien ses doutes. Ils marchaient côte à côte. Les épaules se frôlant innocemment. Élise veut que je signe un contrat exclusif avec sa galerie. C'est ma chance. Non. Mais. J'ai peur de me perdre. Julien s'arrêta. Le vent automnal fouettant ses joues. Tu ne te perdras pas. Alex. T'es plus fort que ça. Ces mots étaient un baume. Mais intérieurement, il hurlait, reste avec moi. Ne pars pas vers elle. Alexandre posa une main sur son bras. Un geste fraternel qui électrisa Julien. Et toi? Julien? Toujours célibataire. Il y a bien des filles qui te courent après au garage. Julien rit. Un son creux. Les motos sont plus fidèles. La tension culmina lors d'une fête d'Halloween masquée au Moulin Rouge. Élise avait insisté pour un costume thématique, Alexandre en Pierrot mélancolique. Elle en Arlequine espiègle. Julien, traîné de force, opta pour un loup-garou discret. Son masque cachant à peine la douleur dans ses yeux. La musique pulsait. Les corps se pressaient dans une danse chaotique. Alexandre, un peu ivre, se perdit dans les bras d'Élise. Leur rire fusant comme des bulles de champagne. Julien les observa depuis un coin sombre. Le cœur en lambeaux. Puis, un incident, un verre renversé. Une dispute avec un invité jaloux. Et Alexandre se retrouva acculé contre un mur. Les poings menaçants. Encore une fois. Julien surgit. Repoussant l'agresseur d'une force née de la rage contenue. Laisse-le, grogna-t-il. Sa voix un grondement primal. Dehors. Sous la pluie fine de la nuit. Alexandre haleta, pourquoi tu fais toujours ça? Me sauver comme si j'étais un gosse. Julien. Trempé. Les yeux flamboyants. Lâcha enfin un fragment de vérité, parce que je ne supporte pas de te voir souffrir. Parce que. Il s'interrompit. Les mots trop lourds. Alexandre. Essuyant l'eau de son visage. Le serra dans ses bras à un câlin d'ami. Mais qui fit vaciller Julien? T'es mon héros. Julien. Toujours. Cette nuit-là. Seul dans son lit. Julien pleura pour la première fois depuis l'enfance. Le secret le dévorant vif. L'hiver s'abattit sur Paris comme un linceul gris. Enveloppant la ville dans un froid qui s'infiltrait jusqu'aux os. Alexandre et Élise officialisèrent leur relation lors d'un dîner aux chandelles au train bleu. La gare d'Orsay transformée en palais de verre et d'or. Julien déclina l'invitation. Prétextant une grippe. Mais en vérité, il errait les quais de la Seine. Jetant des cailloux dans l'eau noire. Imaginant sa vie sans Alexandre. À 29 ans. Il se sentait piégé dans un rôle qu'il avait lui-même écrit, le gardien silencieux. L'ombre loyale. Ses collègues au garage. Des gaillards burinés par le labeur. Le taquinait sur sa femme imaginaire. Ignorant la tempête qui couvait. Alexandre. Lui. Peignait avec une ferveur nouvelle. Inspiré par Élise. Ses toiles prirent des teintes chaudes. Des rouges passionnés qui contrastaient avec ses anciens bleus tourmentés. Pourtant. Lors d'une visite impromptue de Julien à l'atelier. Il confia, c'est bizarre.
Avec elle. Tout est si planifié. Pas comme avec toi. Où tout coule naturellement. Julien. Feignant l'indifférence en tripotant un pinceau. Sentit son pouce accélérer. C'est l'amour, Alex. Ça change tout. Mais intérieurement, il se maudissait, pourquoi ne pas lui dire? Pourquoi laisser ce mensonge grandir? La première fissure apparut lors d'un voyage à la campagne. En Normandie. Où Élise avait loué une maisonnette près d'Étretat pour se ressourcer. Alexandre invita Julien. Pour équilibrer les énergies. Dit-il en riant. Le trajet en train fut un calvaire pour Julien, assis en face d'eux. Il endurait les regards complices. Les mains entrelacées d'Élise et Alexandre. À Étretat. Les falaises blanches se dressaient comme des sentinelles. Et le vent salé portait l'odeur de l'océan. Lors d'une promenade solitaire sur la plage de Galets, Alexandre rejoignit Julien, qui ramassait des coquillages usés. T'es distant? Ces temps-ci. Ça va? Demanda Alexandre. Sa voix portée par les vagues. Julien hésita. Le cœur au bord des lèvres. C'est juste. Te voir avec elle. Ça me fait bizarre. Comme si notre truc à nous changeait. Alexandre s'assit à côté de lui. Les genoux repliés. Son écharpe flottant au vent. Notre truc? C'est éternel. Julien. Rien ne le touchera. Il posa sa tête sur l'épaule de Julien. Un geste innocent de fatigue. Mais qui embrasa l'autre d'un feu dévastateur. Julien ferma les yeux. Retenant son souffle. Priant pour que le temps s'arrête. Ce soir-là. Autour d'un feu de cheminée. Élise raconta des anecdotes lyonnaises. Riant aux éclats. Julien. Muet. Observait Alexandre. Notant la façon dont ses yeux verts pétillaient sous la lueur des flammes, un spectacle qu'il avait chéri en secret pendant des années. De retour à Paris. La routine reprit. Mais le doute s'insinua. Élise pressait Alexandre pour un engagement plus formel, viens vivre avec moi. Au lieu de cet antre d'artistes. Alexandre tergiversa. Appelant Julien en panique une nuit de décembre enneigée. Ils se retrouvèrent au café de Flore. Sous les portraits sépia de Sartre et Beauvoir. Je sais pas. Mec. Avec toi. C'est simple. Pas de pression. Julien. Sirotant un espresso amer. Ravala sa bile. Suis ton cœur. Alex. C'est tout ce qui compte. Mais son cœur à lui hurlait le contraire. Un cri muet qui résonnait dans les rues gelées. Puis vint Noël. Avec ses lumières criardes sur les Champs-Élysées. Élise organisa un réveillon somptueux dans son appartement haussmannien du 7e arrondissement. Invitant amis et famille. Julien arriva en retard. Un cadeau maladroit à la main, un carnet de croquis relié main. Gravé d'une citation de Verlaine, il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Alexandre. Émerveillé. Le serra dans ses bras devant tout le monde. T'es le meilleur. Julien. Élise. Un peu jalouse. Glissa, toujours là pour veiller sur mon homme. Julien sourit. Mais ses yeux s'embuèrent. Cette nuit. Sous les flocons qui dansaient comme des fantômes. Il marcha seul vers la tour Eiffel illuminée. Se jurant de partir peut-être pour la Bretagne. Là où son père avait vu le jour. Pour laisser l'amour s'éteindre loin des lumières de Paris. Le printemps 2026 éclata en bourgeons roses le long de la Seine. Mais pour Julien.
C'était une saison de tourments. Alexandre avait accepté l'offre d'Élise, un contrat pour une exposition solo à la Galerie du Marais. Avec une avance qui lui permettrait de quitter son grenier pour un atelier plus grand. C'est le début de quelque chose de grand, confia-t-il à Julien lors d'un pique-nique improvisé au Luxembourg. Sous les statues de reines oubliées. Julien mâcha son sandwich au jambon. Le regard perdu dans les fontaines. Félicitations, Alex. Tu le mérites. Mais ces mots sonnaient faux. Écho d'un adieu qu'il n'osait formuler. Les répétitions pour l'exposition consumaient Alexandre. Il peignait tard. Rentrant chez Élise épuisé. Mais appelant toujours Julien pour un débrief nocturne. Viens voir. J'ai bossé sur un nouveau portrait de toi. En fait. Julien se rendit à l'atelier une nuit de mai. Quand la ville bourdonnait de festivals de rue. La toile le représentait en train de réparer une moto sous la lune. Ses muscles tendus. Son visage illuminé d'une détermination farouche. C'est intense, murmura Julien. La gorge serrée. Alexandre. Couvert de peinture. Rit. C'est toi. Mon protecteur éternel. Sans toi. Pas d'inspiration. Julien toucha la toile du bout des doigts. Sentant la proximité d'Alexandre comme un aimant irrésistible. C'est alors que le drame frappa. Lors d'une soirée d'ouverture d'une expo rivale à Belleville. Élise. Ivre de jalousie. Accusa Alexandre de trop dépendre de son ombre. Julien est partout dans tes œuvres. C'est lui ou moi, hurla-t-elle dans un coin de la salle. Attirant les murmures. Alexandre. Choqué. Rentra seul. Errant les rues jusqu'à l'aube. Il frappa à la porte de Julien à 4 heures du matin. Les yeux rougis. Elle a raison. Peut-être. Je suis toxique. Julien l'accueillit sans un mot. Le faisant asseoir sur son canapé usé. Dans cet appartement modeste du 20e arrondissement. Meublé de pièces chinées au puce de Saint-Ouen. Ils parlèrent jusqu'au lever du soleil. Alexandre vidant son sac, ses peurs d'échec. Son amour pour Élise teinté de doute. Sa gratitude infinie pour Julien. T'es le seul qui me comprend vraiment, dit-il. La tête sur l'épaule de son ami. Julien. Le corps raide. Combattit l'envie de le serrer. De confesser tout. Au lieu de cela. Il murmura, dors. Alex. Demain sera mieux. Quand Alexandre s'endormit. Julien veilla. Caressant du regard les traits apaisés de son amour secret. Se rappelant leur première dispute d'ado, une bêtise pour un ballon de foot. Résolu par un câlin maladroit. Ce souvenir le brisa, combien de fois avait-il frôlé la vérité? Élise revint s'excuser le lendemain. Avec des fleurs et des promesses. Alexandre pardonna. Mais la graine du doute germa. Julien. Lui. Décida de s'éloigner, il postula pour un job à Rennes. Dans un atelier de mécanique navale. Prétextant un besoin de changement. Pour respirer, dit-il à Alexandre lors d'un au revoir forcé au Café des Vosges. Mais on se voit tous les week-ends. Alexandre promit. Les yeux humides. Ignorant que c'était un exil volontaire. Julien partit un matin de juin. Le train filant vers l'ouest sous un ciel d'azur. Emportant avec lui des photos froissées d'eux. Des enfants insouciants. L'absence de Julien creusa un vide en Alexandre. Ses toiles perdirent leur éclat. Devenant des gris monotones. Élise. Sentant le vent tourner.
multiplia les attentions. Mais rien n'y faisait. Lors de l'inauguration de son expo. Ombre et lumière. La pièce maîtresse était un diptyque, d'un côté. Élise radieuse, de l'autre. Julien en silhouette protectrice. Les critiques adorèrent. Mais Alexandre. Sur scène. Balbutia, c'est pour ceux qui nous sauvent sans le savoir. Julien. Caché dans la foule. Sentit les larmes monter. Après la soirée. Alexandre le traqua jusqu'à son hôtel temporaire. Reste. S'il te plaît. Paris sans toi. C'est fade. L'été 2026 fut un brasier. Paris étouffait sous une canicule impitoyable. Les fontaines asséchées et les terrasses bondées de corps moites. Julien revint. Convaincu par les supplications d'Alexandre. Mais le job à Rennes planait comme une menace suspendue. Ils reprirent leurs habitudes, foot improvisé au parc Monceau. Bière au bord de la Marne. Confidence sous les étoiles du Sacré-Cœur. Élise. De plus en plus distante. Voyagea pour affaires à Lyon. Laissant Alexandre seul avec ses démons. Une nuit d'août. Lors d'une fête clandestine dans une usine désaffectée de Pantin. L'alcool coula à flot et les inhibitions fondirent. Alexandre. Torse nu sous les stroboscopes. Dansa avec une liberté sauvage. Son corps athlétique luisant de sueur. Julien. Adossé à un pilier rouillé. Le regardait comme un damné. Le désir le consumant. Puis. Un type approcha Alexandre. Trop proche. Ses mains baladeuses. Julien intervint. Une bagarre éclata au poing. Cris. Sang sur le béton. Ils fuirent ensemble. Courant dans les ruelles sombres. Riant nerveusement une fois en sécurité. Essoufflé sur un toit avec vue sur la ville endormie. Alexandre se tourna vers Julien. Pourquoi tu risques tout pour moi? Chaque fois. Julien. Le souffle court. Les yeux fixés sur les lumières de la tour Eiffel. Craqua. Parce que je t'aime. Alex. Pas comme un frère. Comme un fou qui ne peut pas s'en empêcher. Le silence s'étira. Lourd comme la nuit. Alexandre recula. Choqué. Ses yeux verts écarquillés. Quoi? Julien. T'es sérieux? Julien hocha la tête. Les larmes coulant enfin. Depuis toujours. Tes rires. Tes rêves. Ta vulnérabilité où tout m'a piégé. Je pensais te protéger. Mais c'était pour me cacher. Alexandre se figea. Le monde chavirant. Il pensa à Élise. À leur nuit tiède, au regard de Julien. Ces regards qu'il avait pris pour de la loyauté. J'ai besoin de temps, murmura-t-il. S'éloignant. Laissant Julien seul sur le toit. Brisé. Les jours suivants furent un enfer. Alexandre évita les appels. Se perdant dans l'atelier. Peignant des abstractions tourmentées. Élise revint. Sentant la faille, c'est lui. N'est-ce pas? Ce secret entre vous. Une dispute explosive suivit. Élise jetant un vase contre le mur. Hurlant sa jalousie. Choisi. Alexandre. Julien. Lui. Son bras. Il but seul dans des bars gays discrets du Marais. Cherchant l'oubli dans des étreintes anonymes. Mais rien n'effaçait le goût d'Alexandre. Une semaine plus tard.
Un appel désespéré, Alexandre. Après une crise de panique. Suppliez Julien de venir. J'ai tout gâché. Viens. S'il te plaît. Ils se retrouvèrent au pont des Invalides. La Seine miroitant sous le soleil couchant. Alexandre pleurait. Confessant, je t'aime aussi. Julien. Pas comme avant. Comme si tu étais ma lumière. Leurs lèvres se frôlèrent. Hésitantes. Puis le baiser explosa. Un torrent de passion refoulée. Salé de larmes et de promesses. Mais le bonheur fut bref. Élise, apprenant la vérité par un ami commun, lança une campagne de rumeurs dans le milieu artistique, Alexandre est un imposteur. Utilisant son ami pour l'inspiration. Les critiques virèrent au vinaigre. Les galeries se fermèrent. Pire. Le père d'Alexandre, un professeur conservateur de Sorbonne, apprit la nouvelle et coupa les ponts. Invoquant la honte familiale. Julien, rongé par la culpabilité, proposa de partir, c'est ma faute. Laisse-moi m'en aller. Alexandre refusa. Les serrant dans l'obscurité de leur appartement, on affronte ça ensemble. L'automne ramena les pluies. Et avec elles, les épreuves. Alexandre perdit son contrat avec la galerie d'Élise, qui le blacklista subtilement. Il vendit des toiles au marché aux puces de Vanves pour payer le loyer. Son talent étouffé par le scandale. Julien, renvoyé du garage après une rumeur sur son comportement, chercha du travail comme livreur à vélo, pédalant furieusement dans les embouteillages parisiens. Leur amour, naissant et fragile, se nourrissait de ses luttes, des nuits enlacées sur le canapé, chuchotant des rêves d'avenir. Des matins où Julien préparait du café pendant qu'Alexandre esquissait leurs portraits entrelacés. Pourtant, la pression montait. Lors d'une manifestation pour les droits LGBT à Bastille, ils marchèrent main dans la main. Bannière arc-en-ciel flottant au vent. Des slogans fusaient, amour libre. Société juste. Alexandre, galvanisé, cria avec la foule. Mais un groupe d'extrémistes anti-LGBT surgit, jetant des insultes, puis des pierres. Julien protégea Alexandre. Un éclat de verre entaillant son bras. La police dispersa la mêlée. Mais l'incident fit les gros titres, violence homophobe à Paris. Alexandre, terrifié, douta, et si on fuit vers un village en Provence? Loin de tout. Julien refusa. Son amour le rendant farouche. Non. Alex. On se bat. Pour nous. Pour ceux qui viendront après. Il contacta un ancien collègue. Un activiste. Et ils s'impliquèrent dans une association, organisant des ateliers d'art-thérapie pour jeunes queers. Alexandre y trouva une nouvelle muse, peindre des histoires vraies. Des visages brisés et recomposés. Leur corps, enfin libre, s'explorait dans la tendresse des caresses hésitantes devenant passionnées. Julien découvrant en Alexandre un amant attentif, qui lisait ses silences comme des poèmes. Mais Élise n'avait pas dit son dernier mot. Obsédée, elle harcela Alexandre par mail venimeux, tu regretteras. Lui te détruira. Pire, elle contacta le père d'Alexandre, amplifiant le drame familial. Une confrontation explosive suivit, le père débarqua à l'appartement. Le visage rouge de fureur. C'est une abomination. Tu salis notre nom, hurla-t-il. Alexandre, soutenu par Julien,
Riposta, c'est l'amour. Papa. Le vrai? Pas tes conventions mortes. Le père partit, claquant la porte. Mais ces mots empoisonnèrent l'air. Julien, hanté par le passé, confia une nuit, j'ai peur. Alex. Et si je te blesse? Mon silence t'a déjà fait tant de mal. Alexandre l'embrassa. Effaçant les doutes, ton silence m'a sauvé. Il m'a mené à toi. Ils firent l'amour sous la pluie battante contre la fenêtre. La ville indifférente en témoin. Pourtant, une ombre planait, Julien reçut une lettre anonyme. Menaçante. Signée d'un symbole anti-LGBT. On vous surveille. Quittez Paris. L'hiver revint. Plus mordant. Avec des vents hurlants du nord qui balayaient les toits de zinc. Les menaces s'intensifièrent, pneus crevés sur la moto de Julien. Graffiti homophobe sur la porte de l'atelier. Alexandre. Paranoïaque. Barricadait les fenêtres. Mais refusait de céder. C'est notre ville, insista-t-il. Julien. Protecteur jusqu'à l'os. Installa des caméras. Veillant comme un loup. Leur amour. Forgé dans l'adversité. Devint un rempart, des rires forcés autour de raclettes improvisées. Des promenades nocturnes où ils se tenaient la main. Défiant les regards. L'exposition salvatrice arriva par miracle, un curateur indépendant. Touché par leurs ateliers. Proposa à Alexandre un espace à la gaieté lyrique pour Amour interdit. Une série sur l'identité queer. La préparation fut frénétique, Alexandre peignait jour et nuit. Julien l'assistant. Portant des toiles. Mélangeant des couleurs. Lors d'une pause. Dans l'ombre de l'atelier. Julien murmura, je t'aime plus que tout. Alex. Même si ça nous tue. Alexandre. Les yeux brillants. Répondit par un baiser vorace. Leur corps fusionnant dans une danse primitive. Mais le climax survint la veille du vernissage. Élise. Démasqué comme l'instigateur des menaces via un ami repentant. Débarqua armé d'une bouteille brisée. Hystérique. Tu m'as volé ma vie, cria-t-elle. Chargeant Alexandre. Julien s'interposa. La plaquant au sol sans violence. Appelons la police. Élise. Menottée. Hurla des vérités crues, il t'utilisait. Julien. Pour son art. Pas pour toi. Les menottes claquèrent. Et elle fut emmenée. Son empire de mensonges s'effondrant. La nuit du vernissage fut un triomphe. La salle bondée applaudit. Des larmes coulant sur des visages émus. Le père d'Alexandre apparut. Vieilli. Un bouquet à la main. J'ai été idiot. Fiston. Pardonne-moi. Les retrouvailles furent larmoyantes. Un pont reconstruit sur les ruines. Julien. En coulisses. Observa. Le cœur gonflé. Alexandre le rejoignit. L'embrassant publiquement sous les flashs, c'est pour nous. Pourtant. Une dernière épreuve, Julien. Diagnostiqué d'une hernie discale due aux bagarres et au labeur. Dut opérer. Alexandre veilla à l'hôpital Necker. Tenant sa main pendant les heures sombres. Si je perds la mobilité, tu m'aimeras encore, demanda Julien. Pâle sous les néons. Alexandre pleura, toujours. Tu es mon tout. Le printemps 2027 fleurit en victoire. L'exposition tourna en succès national.
Des articles dans Le Monde louant l'authenticité brute d'Alexandre et son muse protecteur. Julien. Rétabli. Trouva un job stable comme formateur en mécanique à l'école professionnelle du 15e. Enseignant à des jeunes en réinsertion. Leur appartement du Marais s'agrandit d'un atelier partagé, où peine et passion se mêlaient. Alexandre organisa des ateliers gratuits. Julien des sessions de self-défense queer, transformant leur douleur en lumière pour autrui. L'amour s'approfondit, des voyages en Bretagne, où Julien montra à Alexandre les falaises de sa jeunesse. Des nuits sous les étoiles de Provence, où ils rêvèrent d'adoption future. Le père d'Alexandre, réconcilié, invita Julien à dîner familial. Toast maladroit à l'homme qui a sauvé mon fils. Élise. En thérapie. Envoya une lettre d'excuse, j'ai confondu possession et amour. Soyez heureux. Un soir d'été. Sur le pont Alexandre III. Orné de ses lustres d'or. Julien s'agenouilla. Un anneau simple en argent gravé depuis toujours. Épouse-moi. Alex. Pas pour la société. Pour nous. Alexandre. Ému aux larmes. Accepta. Leur baiser scellant un pacte éternel sous les feux d'artifice de la fête nationale. Des années plus tard. En 2030. Alexandre et Julien, mariés depuis 3 ans, vivaient dans une maisonnette au but de Chaumont, entourés d'œuvres et de rires. Alexandre exposait mondialement. Julien dirigeait un centre communautaire pour la jeunesse LGBT. Leur amour, jadis secret, inspirait des générations, des romans, des films, des vies sauvées. Un soir, sous la même lune de Montmartre où tout avait commencé, Alexandre murmura, je pensais que tu me protégeais. Mais tu m'as libéré. Julien sourit, l'embrassant tendrement, et toi? Tu m'as vu. Vraiment. Dans la ville lumière. Leur histoire brillait comme un phare, preuve que l'amour, même caché, triomphe toujours. Enseignant la compassion, la résilience, l'humanité profonde qui unit les âmes au-delà des ombres.